Kardom, neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 12 sose Balijan Lokhon Hanse arong adung alangroi so along lang kethe pon plin amat Karbi lapen Rengma kadokave rong 25 sose arat bike, gari, motor kacheleng kesung thektik apor ahut Jakhongpo achiklo niphai 5 arni porphai 2 apor PWD Borpathar Road Division Executive Engineer Pawan Timung department ahin pen lapen Chokihola Town Committee a Chairman Vinson Ronghang alanglitum banghini pen JCB pen dumper pen sangti arlong kethok pipon. Nilip ahavar ke thoi mate inglong ahavar kedo aphai ongchet. Koilamati pen Balijan Lokhon Hanse arong ahavar pen ha Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong, Phangcherop, Khanari, Rengma arong an chelengthor atovar keme me pen ajok non malom barla apor ahut kaita arve kejang chimit mepin pen ajok Balijan Lokhon Hanse arong adung along kedo alangroi so along langroi lang kethe ahut lang pon plinsi laso atovar along arnivang lo kecharli hithi kulat kedam kevang ahut lapen hospital si kachelang ahut kedam kevang jasemet ke bike, gari, motor kacheleng phere meme anpinlo. Lapen gari motor kethe atum ke cheleng un-edetlo. Laso kacheleng kesung katorak thektik apor ahut laso kesung pen kepajokdunji aphan pura tongsekot pen Chokihola Town Committee a Chairman Vinson Ronghang alangli kaiketa rat atum keduk kesung apor aling ahut mate rat keboi mekkri meklang apor ahut akhi chinghon hepin pen kipi kepajirdun aning kemenei Chokihola Town Committee a Chairman Vinson Ronghang methang ahavar lapen methang arat atum aphan kachinghon kachijinso theparpik pen ajok Jakhongpo achiklo niphai 5 Bhomkuru arni porphai 2 apor PWD Borpathar Road Division Executive Engineer Pawan Timung department ahin penta cherap chetodunsi rat kacheleng kemesenji aphan sangti arlong kethokpi asai klempisi pini pen kai ason gari motor kethe atum cheleng phun melo. Phangcherop kacheleng atovar lang kethe pen ajoksi kadokave harvar kadokave asemen akon pi-etlo. Lasi nelitum kedam kevang kasiksak so kali, osomar school kedun pen chenglok. Nelitum la hospital kedam punon lapen apar semi kithi kejang kachevang semi laso tovarlo. Nelitum akaprek tovar ke avelo. Lasi labangso ateng pen nelitum chinghon pen ning chethe nelitum chinghon sir Vinson Ronghang, Chokihola Town Committee Town Chairman. Alangliphan choningrisi alangli ning kimi pen nelitum aphan pini labangso tovar emergency mane non menmen kachelengji aphan nelitum aphan nangkerap apot alangphan kerup pilo. Lapen apar semi alangli along hako kacherapdunthu ladak Borpathar Sub Division along Executive Engineer akehai Pawan Timung alangli semi labangso along kachinghon sar along alangli semi kacherapdun apot alangphan semi akerup pilo. Lokhon Hanse arong pen inut mesen lapen athikdut abangphu Saming Hanse lapen Nilip ahavar pen nongnam kachethang klong rat asai klembangphu Mandelson Rongphar atum pherangke athengno banghini Chokihola Town Committee a Chairman Vinson Ronghang aphan lapen PWD Borpathar Road Division Executive Engineer Pawan Timung atum aphan suri suri ansose arnam ahirjume kaiketa padover nang pusi pherangke athengno pen kachoro pipon. Lokote langroi kethe pen lang kethe pen ajoksi labangso la karphar henodaklo. Lasi tongsekot pen ilitum kachinghon ilitum asar Vinson Ronghang mate Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang lapen itum Borpathar PWD Sub Division itum Executive Engineer Pawan Timung alangtum banghini chingvaisi non emergency labangso akarphar kebonaiji aphan ke tongsekot pen itum rap nangpo pusi atum banghini chingvaisi labangso akam non pini klemponbomlo. Lasi alangliphan choro parpiklo atum banghini aphanta. Pi apotlo pute labangso atovar ke isi lifeline lo, laso ahavar kedam lapu na ke Rengma Naga atum pen chenglok Karbi ko-an atum tame labangso a-lifeline lo. Heme jangre atum punon sarpimar atum punon han chojor tame laso atovar si vanglo. La-an kehingno si alangtum kematha, labangso kematha pensi labangso atovar non selam pibomlo, bonai pibomlo. Lasi nelitum kadokave tame alangliphan banghini aphan tame labangso Pawan Timung lapen Vinson Ronghang aphan ta choro parpiklo. Nilip pen Samson Ingti Kathar, KTV News. Rong asar kali atum aphan TVDC chairman kehok alo KAAC atum kepajir aret aputhak KARAA atum ning kangsamse lapen laso aputhak kepitang atum an aphan anta puthot che-en thulap nangji pu kehang padolo. Lapen jongsi che-en-e pute arni hot hepin Jakhong niphai 6 arni kachesong padoji pusi KARAA atum pangdaklo. Bonta laso aputhak MLA mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ardi pisi KARAA atum pen Jakhong niphai 5 arni chingki chingvai linsi KARAA atum akemang ateng pen kepachunpiji aphansi CEM lamchak chipidunlo. Laso ateng pensi KARAA atum tame kachesongji aphan puthot arni kehot abangke che-en thudetlo. Mate chesongselo pusi pini KARAA tiripi asai hem along KARAA atum pherangke amei aphansi pherangke amei pen pangdak ponthulo. Sarmai ahin pen pini nelitum chingki chethan pon alamthe lahenlo je. Penap pen nelitum angga sek doji pusi nelitum matha ponlo. Penap nelitum CEM sir pen kadokave council team pen nelitum chingvailo. Angga sek abang dodong nelitum pusi nang jang do se labangso nelitum akemang pon alam. Nelitum jitu alam ithom memorandum kipi pon alam aputhak do-an tame CEM sir abang nangchechak lo nangpachunpipo pusi. Si laso abangso nangpachunpipo pu ajoine si nelitum kachikroi ponlo. Si alangli isi pen isi nangpachunpipo pusi alangli ta lamchak nangkipilo. Lapen jitu Karbi Anglong adang non jitu chairman, TVDC chairman kipi pon along tame alangli rong asar do-an aphansi pi ponpo pusi alangli ta pedak lo lamchak nangkipilo. Lapen hadak jitu member bang si do, halaso member along tame rong asar aphansi pi ponpo pusi pedak ta alangli lamchak nangkipilo. Lapen kachesongji pu amen pen KARAA atum kachesik ding pen kevangji atum anta vang nangnelo pusi KARAA tiripi atum pen pachini ponthu. Anparta kedamtang Vosik niphai 27 arni Dongkamukam along APHLC atum sit-in demonstration along APHLC JI Kathar pen kaningje pon TVDC alar ser 1000 si nangneji. TVDC ke nangne pu aputhak KARAA atum pen JI Kathar aphan pherangke amei along pen pinrem pon. Kemang ason nangpachunpipo pu alamthe kipi pen ajok. Penap pen hunger strike doji pu alamthe abangke nelitum temporarily withdraw lo. Pini pen, lasi kadokave rong asar aphanta choningrilo. Penap pen laso hunger strike abang nanglitum vang-ik nangnelo. Isi alamthe abang nelitum kaningje kangtung do, isi alamthe kaningje kangtung do abangke TVDC abangke nangne stop nangji pu kipu. Laso element aphan abangke rong asar amei atum ke support pe. Rong asar amei atum ke support pe, lasi TVDC laso abangke pa-implement nangne, stop nangji. Ba kopine asong si paklem nangji, ser 1000 ta kopine si klem nangji pusi kipu. Lahai ta concrete laso system abang klem thekthetik abangke nelitum ke support pe, seta nelitum abangke TVDC abangke execute longvek nangji pusi nelitum ke rong asar amei, Karbi Anglong rong asar amei pen ke demand pilo. News report, KATV News. West Karbi Anglong Dongkamukam town keparlo Langhan pathu aklam along Jakhong achiklo niphai 5 arni WKLU atum pen labour card aputhak awareness program paman pon. WKLU atum pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arlo along penang an Karbi arat mate sai kachoklem arat atum aphan penang asai klempi pondun. Lason Karbi arat, sai kachoklem arat atum anuttin abangphu atum labour card kedo kenangsot pu mathasi Jakhong achiklo niphai 5 arni Langhan arong arat aphan panongsi akejoi pen labour card kepi ajaimek paman pondun. Bangso ajaimek along kadokave bang 50 sose arat aphan labour card pipon longlo. Lapen Langhan arat aphan bang 80 sose arat atum tame labour card paselam pon-etji aphan maiphu Manap Kramsa pen pachini pon. Athe nelitum isi a-rule do je ladak isi government a-rule ateng nelitum rong arat atum aphan than ning lapen pachini ning pu labangso ajaimek si pini deng ponlo. Athe ilitum ladak kam keklem labour atum lapen ke mistri atum ladak amahang kethek atum aphansi nelitum pini thanpon-iklo, athe ladak ilitum tribal lapen ke ladak amahang kethek vekvek atum aphansi ilitum dak pini abangke Langhan si kecheng padoponlo. Athe ilitum awareness abangke donangkok abangke ilitum rat aphan thanvek nang, rat aphan jongsi ilitum thanthe pulote alanglitum abang chininedetji pusi nelitum pini labangso asai dengponlo. Lasi ilitum abangke ladak isi government pen ilitum aphan kipiji do sitame lahai ta ilitum dak Karbi atum ke mate ilitum tribal atum abangke kachininedet si ongmunak titi. Lasi labangso abangke ilitum akeme atovar kevangji abangke ilitum kadokave sitame labour card abangke kuridun nangpo pu abangsi nelitum Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo. WKLU atum pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arlo arong tin along tame akejoi pen labour card kipipon-etji aphan lamthe chepaklangpon. Athe Karbi Anglong arat atum Assam state arlo tame lapen Assam state pen angtan le sai klemdam sitame labangso labour card dolo pulotangte kedo kedam tame joikeji. Lapen sai kachongdat atum tangka maha kelongle dokok pulote joikepo. Lapen badu abangphu bangphi tame non labour card selamdunlo pulotangte mo arta ningkan 60 plenglo pulotangte India government pen labour pension tame longponji puta nangthan pachinidun. Keseng selang dolang adim sitame alanglitum ta labangso labour union abangke alanglitum dengvek nangpo. Lapen ilitum jongsi labour union jongsi ilitum chepangtanglo pulote ilitum lake mepik asai angdenglo. Athe ilitum aphan mo ningkan 60 an plengtanglo pulote latum pension sitame longji. Lapen ke ilitum ningkan 18 pen athak an 90 la-an atum aphan, ha ningkan 55 atum aphansi nelitum la labour card abangke nelitum pipon-ikpo. Lasi ilitum government pen kipiji ason do, lasi laso abang ilitum kam keklem abangphu abangphi atum, labour atum lapen ke mistri atum abang labangso asai angdeng abang dengdun theknei pu abangsi nelitum rat aphan pini pachiniponlo. Labangso ajaimek along WKLU maiphu Manap Kramsa, kongchunbang Dipanjali Ampi, Vice President Borson Kro, Organizing Secretary Pinky Patorpi, Habepi Habe Sonjoy Kramsa, Rong Asar Harsing Pator, WKLU District Committee maiphu Birbol Terang lapen kaprek kaprek abangphu chetongdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.